Kabangma chini Tiprajwk rok kubuni bosong bai kaijakmani norok nungna tai halok tonglai mani tini omoni tuyei taisa kok salayo nai khoroksa khoroknei o video no sajagya phanang mano tai tolao comment haimya pan rimano haipana ang kuno ungjagya ang o video no khaimani karon Tiprasa rokni hamkrai ni bagi kok sanani bagi khayo ang omo kuno rang ajinani bagi khaimaya hakichin Tiprajwk baksa nijini culture no yakare kubuni bosong bai Tripura o kaijakmani norok jotono nugui tongbayo hake bongni surname bo slaya norok kabangma amtike reels khlainai rok kabangma Tiprasa ni surname roi bo debroma phanang tung jomoti phanang tung jesa phanang tung riang phanang tung bo reels khai tongmani nungna tai boni bumungo amti hininyo surname Tiprasa rokni surname rijak tai bongni bwsai hingka kai kubuni bosong non-st hake angom kubuni bosong no hami hanik samani kokya but amtike kubuni bosong bai non-st rok ba chini kabangma st rok kaijagoi chini Tiprasa rokni je facility st rokni je facility tongmani amono oburi rok nahari pai te kubuni bosong bai bo kaijak pai borok double facility chawi tongo te khakchanga kai st phanang tha je non-st ni je facility mamane amo bo chawi tongo te bini st ni je bung tanjagya amo bo st ni facility chawi tongo hakya amono nor kabangma Tiprajwk rok nungna je kubuni bosong non st rok kaijaknai borok kabangma st ni facility st ni quota bai chakri job doctor ungthung teacher ungthung je sapano keroni je sapano ungthung borok job khlai tongo st ni je facility quota bai haipano borok kaijakma kha kubuni non st rok bai ingka ke bongni bodla te kabangma Tiprajwk phanang thuk Tiprasa phanang thu kamio tongnai borok ni bodla kabangma Tiprasa Tiprajwk rok kamio achugima tongo job manyangi hake Tiprasa dofani tei sanen thanga kabo amsaka bangka Tiprajwk rok kubuni bosong bai kaijakmani amo lekhai bo skul pali hasi bairao thangai porna ni thangnai rong ga ke amron ke sanase kokri ke kabangma 50-50 haing thaka 50% ga kai ayang baira porna thangnai rong borok kai kubuni bosong bai kajak baikya tei 50% je kipili manu nogo hake amono Tiprasa dofao amo kabangma double effect ungtongo kaisa nga kai population kobi mani ta kaisa nga kai chini facility cha jaga je Tiprasa original tongnai rong kai kameo tongnai rok Tiprasa dofano narak tongnai rok borok job manyangi tongmani odek 10% okle borok job chakhiu hasi hake belekhen sayamo chini Tiprasa rok je chini Tiprasa leader rok je samani Tiprajwk rok kubuni bosong bai kaijak hai cancel khainai hini samani amo bufur bo khaijakno kebo kono saimiya haipano bukhao simi wanchuk laijak amo khaina musungu hunai hake noromani tei kok salaina musungu kai tai kabangma onyo information ano share khlai video khlaina musungu kai norok Facebook page Rwng Tv Tiprasa Facebook page tui krengmano link description rijak hake chini Tiprasa rok amsake burung bisi Coba khalemani Tiprasa dofano kujuk sakao tisanani hinai chini Tiprasa dofano yok samari rinani hinai hake khoroksa khoroknai hingake aguli thangai porinani hinai thangai kabangma buni dofaro bai kajagi tongoyo haluk tongi bayo hake chini Tiprasa kabangma chini okra chakra rok buma botol hini hinjangnai rok borok coba khalemai rok jotone se magrang thangi paibe ke hake amono naine keke hake o baksa bukso Tiprajwk rok aguli porina hani thangi kubuni bosong bai haluk tongi kubuni bosong bai kaijagai pori bai akubai kubuni bosong bai kaijagai st ni je facility st ni je chakri kuta phaimani a jagao chakri nawai kubuni bosong bai kaijagai payo hake chin Tiprasa rok kamio tongnai hasigo tongnai huk khaisanai kosto mosto ke buma buhasong pori rimani amor ngake job maya bekar klai tongna nango te o je buma buhasong khlai hemeni huk je samung khlai hemeni amona amo khlai ma tongo hage amti kheli Tiprasa dofa bahika kujuk sako kasinai ba hage amro no belekhe wanchuk naike belekhe joliwo tai khamu hage tinin bidam sunno video no like di channel subscribe khlai di hambai